Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Te aziya foila cúrur moiddé añárar koumor uggwá Rohingya eriya. Ere onora Malaysiar mazé ekkán beci viral video deikká de óibo, saiyé de óibo. Video híbar mazé dahá zadde íba Rohingya ekkán motorcycle loiyóre endilla sóru samana ín tuwa de. Góror furan suran samana ín tuwa de, zaga zaga zaiyóre kinilo. Ar feñçe féliyó loiyóre liyaiye. Endilla hodún ham ziínoré Bangladecór mazé, oinno oinno decór mazé kabar ka kam en hoó, kabari en hoó, ere óilde beci gurur ham, luwa tuwa feñça de ham. Añára Bormar mazé ítarare luwa báñga tuwa de endilla manúic en hoó de. Añára gura táite deikki, mani eriyar design edilla, eriyar design edilla. Te ehón manúic íbare Cinaye dóriyóre beci maijje. Tin beci viral óiye, zaga ba zaga video dahá zar. Ta asól hotá óilde mutmat, íbare maijje de yían no, añárattún dec nái de, añárattún ekkán zobin nái de, hétolla añáráre ziyót zaiyóm mazé endilla endilla bezzoti hín goré. Foila cúrur mazé onora video íba sailé onora híkka báfi faribá, nizottú zobin nái, nizottú ekkán dec nái, nizottú na honó ekkán endilla tokiyot nái, yíanolla buliyóre añáráre endilla ki gorí fare? Mani ferecani gorí fare, añárar koumore añáráre endilla ferecani gorí fare. Bidecór mazé hás goríyóre. Te ehón añára bidecór uzu no zai, añárar koum zibá asé, añára eriya, ibáttun ekkán zobin beci dorkar, beci zoruri. Duniyar mazé onora history só, endilla zibá Yuhudi hoiyóre uggwá zibá koum asé Israilor mazé, hítara beci zena goittó bóle, beci hoilé beci zena, ar héndilla zulum, nizor koumoré nize goittó, zena goittó, nizor koumor maiyafuaindóre bát noditó. Te ela héndilla zettór mazé hítara goijjé hé zobanar mazé tarár uore Allar azab accíl, yar bade Allar gozob aiccé, ítarattún sára duniyar mazé supply ói zagói de. Yar bade ítarar zindigi badtarin háraf ói giyé. Te ela héndilla hóraf zindigi zettór mazé soler, hítara ekkán decólla beci kucíc goijjé. Ítara ekkán decólla beci kucíc goijjé. Kucíc goríyóre ítara ekkán dec banaibólla, zobin ekkán loibólla, héndilla kucíc gorár mazé ítarare beci marer ar Hitler hoódde íbe. Te bade duniyar United Nation ziyán asé, yían aniyóre Folostinor mazé ítarare golai diyé. Golai diyar bade foila ende raiyoti accíl, yar bade aste aste zobin loi félaiye, zaga loi félaiye, gór loi félaiye, ende decót dóri félaiye Folostinore. Te onora history ín sailé hoi faribá, yá yó añárar koum zibá asé, hás gorí añára, añárar koumottún añárar koumore zulum goitté sinta nái, báfana nái, sinta báfana nái. Oinno uggwá koume zulum gorí zailé yíanor juab di no fare, yíanor honókkan kissú gorí no fare. Oinno uggwá koume mari zailé nizor koume zodi ekkíni gorí giya goillé mottor, yar bade báiyain taiyain dhaki, egana guccí dhakiyóre bol goríyóre ítare norom fade ítare mari di félai. Te héndilla añárar koum ibá edduror niroc koum. Hétolla nizor koumor uore zulum goré ek lombor, dui lomboror mazé ar zena hoóde yían añárar koumottú am bafe goré, sábabik. Onora deikkó yar bútore TikTokor mazé bura bura maincé video gorí goríyóre tulé de hoicca hoicca maiyafuain loi. Híin ó dekíle báfani aiyé. Híin dekíyóre báfa no foribó añárattún. Añáráre oinno koume zulum gorédde yían dekíyóre báfa no foribó, añárattún báfa foredde, añára nizoré nize sáf ói zaigói, gom ói zaigói. Nizoré nize zodi gom ói zaigói farir hoilé, yar bade añáráre oinno uggwá koume zulum no goríbo, Allar torfóttun azab ó añáráre no dibó. Te onora hoibá de yían keéngorí endilla kiyólla óito en hoibá. Onora ziíne añár video soór, híinottún baár decór mazé aiccé de manúic híinottú fusár gorí soó. Añára ziín bidecór mazé así, manúic híinottú. 90 farsel no, 99 farsel maincé zena goijjé de héndilla zindigi giyói de héndilla bicí táibo. Nizor femili tók, ar femili tók, nizor fara tók, nizor decó tók, héndilla ze honó zagar mazé. Tétolla íin zodi añára zodi hoiyé engole añára ki hosúr boni zaiyum be, añára hóraf manúic ói zaiyum be. Yar baade añárar Allaye añárar koumor zena híba bordac no goré de, zena goré de, íin adot íin zettót mazé añárar koume félai no farer. Éilla Nuh alaihissalatu wassalamor zobanar mazé héndilla gozob accíl de Nuhor koumor uore, héndilla gozob añárar uore Allaye di feçaiyé de. Arkanor zobinottú añárare fuñsí añsí neela diyé de. Ehón asé de héndilla no de héndilla Arkanor zobinor mazé. Zena gorér de, zaré norom fatare, ar zone dur foggo faile, sibi dóri héndilla burai gorér. Te héndilla zindigi ehón Bangladecor mazé Bormar ekul asé de héndilla zindigi ó. Yar baade ítara kessú manúic Bormar ekul asé de héndilla, yiántu hoddin age añí report faiyí de, héndilla gom gom maincór loi ere hotábattá hoi Mondur mazé hére hóbor battiri faiyí de re, ítara ki gorér, ham íin gorér, halawa. Mog bagir loi ere join or, 500 házar manúic Mog bagir loi join óiye de héndilla hóbor asé. Yar baade Busidongottú héndilla join óiye de asé. Tálla homodde 10-12 házar ítara ki bana félaiye? Manúic bana félaiye, Rohingyar bútore átiyar dóijje de héndilla fuain. Bútore bútore ítara 10-12 házarottún bebba átiyar no dile 5 házar maincóre átiyar no dene. Ítara uggwá ehón strong group ói giyé, añárar Rohingya koumor zedún group asé hín beggún miliyóre ítarar loiyóre no faribó. Yálla gele ítara e Rohingyar fuain, ítara e rasta sine, Rohingyar solasol sine, Rohingyar halotor buze, Rohingyar kengori, Rohingya e Rohingyare hamala gore de ine sine, inor mazé ítara master plan in aró cúndor gori banai faribó. Tolla Mog bagi mazé Moge kucíc goriyóre Rohingyar bútore divide goriyóre, divide goriyóre, endilla átiyar group banaiye, inor mazé Mog bagi kamiyab óiye, ek lombor mazé. Dui lombor mazé Mog bagiye hítarare, hítarar bútore golaiyóre, Rohingyare loiyóre ki faida goribo de hoile, Rohingyare loi hítara beci faida tuli faribo ar faida gori faribo. Ítara hás goriyóre Mog bagiye. Kiyá hoile yar agor agor zobanar mazé onora báfi saiyo, Rohingyare, Rohingyare, Rohingyaye Rohingyare mariyóre hótom goijje de. E zobanar mazé yó. Te hé zobanar mazé zendilla óiye, e zobanat héndilla gorer dua de halot same to same héndilla. Te ehón aiyí, kessú maincóttu report faiyí de, héndilla, Facebookor maiddome. Mondur mazé Mog bagi nai, homi zargói, kessú kessú zaga mazé beci dekítam de re, ehón engori dahá no zar enkor. Te hín dahá no zar de hín dinor maáni añí onoráre hoói, ítara uggwá toiyari gorér, ítara uggwá zaga zaga training der, ze manúicoré dola gorí gorí, sirif haré maribólla, ARSA re maribólla. Endilla ekkán report faa giyé, information faa giyé. Yián sóiyi. Te ela hítara toiyari gorér de hín kiyólla hoile Arkanor zobinor zongolor mazé, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba táke de yián ítara hóbor faiye, zaga bo zaga hítarattú report asé. Te yiánor mazé hítara ham ín goríbolla kucíc gorér de, yiántun tarár hamor mazé tará busy asé de. Ar hítara ze master plan ókkol bana, ínor mazé Rohingyar ki táke, buddí táke, Rohingyar tabbe ókkol, dalal ókkol táke. Tettolla hoómodde ín asanir sáte ítara ham ín gorí félaibo, ín asan ham, Arkanor zobinor mazé kengori óre ar uggwá tonzimore hótom goron, ín Mog bagilla hono ham udda no. Añí buzí de re, te hítara zeddúr plan gorér, zeddúr master plan ókkol banar, heddúr añárar koumor átiyar dóijje de group e banai no zane, banai no fare. Banaibólla kucíc ó no goré, hono plan hítarattú nái. Añí ar age yó hoiyí bout video mazé átiyar dóijje de group or báiyaindor hotá. Taráttu hono road map nái, road plan nái. Endilla hono, taráttu hono endilla master plan goré de endilla hono demak ola manúic nái. Tarár bútore endilla intelligent manúic nái. Taráttu intelligent or beci komzuri. Añárar koumor átiyar dóijje de group ottú. Hás gorí óre. Tarár bútottún intelligent ziín manúic asé híin Mog bagir dalal héndilla sobut ói zagói foroborti zai. Mog bagir bútore tarár manúic asé de héndilla hono kitab mazé leká nái, ar héndilla hono zaga mazé nái. Ei Mog bagir héçe information zade añárar Rohingya koumor átiyar dóijje de group or ín beggún átiyar dóijje de group or bútottu zade. Ítarar bútore ziín manúic asé, ér bútore Mog bagir manúic asé. Átiyar dóijje de ARSA mazé, RSO mazé, ARM mazé, Islami Mahaz mazé, héçe Mog bagir manúic asé. Ítarar bútottu information yián leak ó, neele, neeli óre Mog bagir foijjonto za. Tui zaile mottor hoóde de Mog bagi, yían ama operation goille mottor Mog bagi ki goribo? Success óibo. Tui Mog bagir bútore tarár honó ki nái, informant nái, hóbor gua nái, hóbor hoiya nái. Tarár loiyóre honó Mog bagir bútottu moic asé den dine honódin tarár loiyóre CID giri no goribo, dalali giri no goribo, jasusi no goribo. Yían añí nize zani, onora yó hoi faro. Mog bagir bútore asé din beci Mogor fuain, Indur fuain, Borgar fuain, Sammar fuain, endilla beci asé, Murungor fuain. Te Murungor fuain de Rohingyare hóbor no hobo. Ar Rohingyar fuain zin asé, endilla yó Rohingyare hóbor no hobo. Sammar fuain de no hobo. Tengile óile añárar koumor failure hoçé intelligence or mazé. Buzi faijjó né? Í ekkán. Ar ekkán óilde kiyén hoilé, añára Rohingya koumor átiyar dóijje de gurufór komzuri kiyén hoilé, ítara zabani mas, gudar mazé guda haçi dile zabani mas dóitte zade, mas dóitte zade. Endilla mas dóitte giyé fán gorí ore ítara añáre jahátot giyé de lorai goitte giyé de. Tarár honó ekkán ki nái, endilla baár decóttu mal samana golaiyóre, mal samana, sóru samana kiniyóre, lorai gorom yíanor honó plan nái, honó ki nái, honó ekkán rasta nái. Te ítara uçé zaiyóre mas feñçaite giyé fán, gudamma ittal feñçaite giyé fán, uçé zaiyóre duwa gula faile, ín loiyóre tuc tac uggúa de fura diya. Ítarar ham óilde. Añárar koumor átiyar dóijje de guruf beggúnor hoiddé. Mogottú duwa feñça faile, endilla oinno koumottú, Mog bagittún, ya militarittún, endilla duwa feñça faile, ín loiyóre ki goródde ítara? Endilla lorai goródde, jihad goródde. Ar uggúa moloi ekkán, yar age ekkán hotá hoilde ekkán monot uiththé, añcár gasór dheñla loi bóle jihad gorí fare. Ín moloi híbar foñsa gal, foñsa gal loiyóre ehónor zobanar mazé jihad gorí no fare, lorai gorí no fare. Kergó gasór dheñla asé né? Kergó gasór dheñla loi jihad gorí giyé añár. Boyan dedde re. Te ín foñsa gal ókkol. Ín loi honódin ham no óibo. Jihad goitte beci beci hodún torika asé. Torika ín mana foribó, torika ín follow gora foribó. Jihador sóban háttán corto asé. Ere bútore uggúa manúic imandar ówa foribó. Manúic íba mani sóhi ówa foribó, sóhi insán ówa foribó. Yar baade manúic íbattún endilla ful din mozin sola foribó ek lombor mazé. Dui lombor mazé manúic íbattú Kuran hádis, endilla Allar hókum nobir torika mozin, Allaye ziyán hoiyé yían buza foribó. Tin lombor mazé manúic íbattú nizor koumor uore zulum no gora foribó. Sair lombor mazé endilla maiyafuaindor uore zulum no gora foribó. Fañs lombor mazé gura gara bacca ókkolor uore zulum no gora foribó. Só lombor mazé manúic íbattún endilla tiañ foicár kuwot táa foribó, zomana loiyóre ze zobanar, hé zobanar kuwot táa foribó. Mani sóru samana táa foribó, jongot toiyari táa foribó. Háñt lombor mazé manúic íba jihador mazé zaile jihador zibá amir asé, íbaye Allar hókum nobir torika loiyóre zodi order goille ínore mana foribó. Endilla endilla hodún beci corto asé, añárar koumor hátiyar dóijje de gurufór mazé ín corto ín asé né? Nái. Nái de tolla, añárar koumor hátiyar dóijje de gurufe zena no gore, goijjé. Onora hoó. Hátiyar dóijje de gurufór fuainde refugee mazé zena goijjé né? Beci goijjé. Hár uggúa gurufór báindore hoiddé. Te baade ar eçé ziín niki ítara maincóttu thiañ háiye, mani sút háiye en hoilé faribá, ar endilla gúc háiye en hoilé faribá, endilla házar házar ítara gúc háiye de, sút háiye de, maincóttu koumottú thiañ loiye de, endilla sobut asé. Iín óiye jihador mazé mana, bilkul. Yar baade jihador mazé zade manúic íbaye nizor koumoré zulum ó gorí no fare. Nizor koumor maincóre rahám gora foribó. Ducmonor muúntu bahádur ówa foribó, endilla nizor koumor muúntu cóñço óiyore normit sáñte zindigi gora foribó. Endilla. Tetolla homodde añárar koumor ziín jihad gorodde báiyain asé, híinottún ki gora foribó? Endilla torika, endilla hálot, iínoré nizottún nize bodoliyóre sóiyi gán ana foribó, nizor hálotoré bodoli fela foribó. Tehón iín añára hoilé mottor, añárar koumor jihad gorodde báiyain iínoré, ítara ki ói zagói? Fáyar ói zagói, añárar loiyóre gorom ói zagói. Mal gorom. Buijjó né? Tetolla añára iín hoitó no sai, yar baade yó honó átiyar dóijje de gurufór nam dóri no hoi aijja, sairó uore dóri ore hoiyí. Iín óilde sóiyi hotá, Yar baade ziín niki añárar koumor átiyar dóijje de guruf asó, iínottún baár decór mazé lidar asé de, héndinoré mana foredde noó. Nizor eriyar mazé, nizor zagar mazé, rifujir mazé asé de, héntu báiyain lidar ókkol táiye de, héndinor lói ki gorá foredde? Héndilla relationship bana foredde. Ristadari gorá foredde. Tarár lói héndilla table talk ók, héndilla taráttu road map ók, héndilla road plan ók, héndilla doñr doñr businessman ókkol asé, Mastor Dil Muhammod to diba businessman tiya foicá asé. Híbar átor lói kessú foicá forile tuáñra ham ín gorí faittá. Mogor tuáñra hín goríyar bútottu noó, tuáñra Mastor Dil Muhammod tiya dile mottor hín tuáñra háiyore boitai bái nái fare. Kiyólla yar age age yó tuáñrar hálot endilla óiye de. Mastor Dil Muhammod tu zedún tiya asé, hedún tiyaré zodi átiyar kini gele Arkanor zobin yían azad ói zaibo. Buzó né, endilla businessman uggwá zodi nizor koumor bútore tákile íba lói ki gorí fare, kamiyabi hásil gorí fare, success ói fare. Te ehón añárar koume de ín goittó no saibó. Mog bagiye tuáñrare ziín niki plan gorér, ziín tuáñrare maribólla torika ókkol banar, ín zodi tuáñra zodi sóiyi zodi information faile yó, tuáñra no fobán gorí tákobo, ín añára zani bála gorí eri. Te tolla Mog bagiye keéngorí soler, Mog bagiye keéngorí plan ókkolore banar. Tuáñrattún yá tuáñrare double goríyore, yá tuáñrare high class or goríyore plan bana foribó. Yá tuáñra age zaiyore tuáñrattún successfully ham gorá foribó. Bicí ham ókkol asé mogor añárar koumor bútottu íne goróya noó. Te añára zodi BDB sáñte zodi hotá hoilé mottor añárare maincé kol mari mariyore ki hoó? Bura ara hoó. Ó yá no yá hotá ín hoó, ín fúinto mon no hoó. Toi yar baade añárar koumor ziín niki ehón hás goríyore átiyar dóijje de guruf asé, íne bóle fight gorér bóle Mog bagir. Endilla hóboror mazé dahá giyé de eriya, Mog bagiye ítarar lói fight gorér de, zaga bo zaga. Te yíanor honó information fa no za, ín añára kúb tuwai saiyí. Añárar koumor bútottu endilla information ín no fa, ó na mare de yían óile fa de. Buzó né, ere WhatsApp group ottún ele de information. Te tolla acá gorí buzí faribá, añárar koumor báiyain, añára hás gorí ere ziín video banair, video gúnore beci beci share goríba, nizor koum foijjonto foóñsaban, video gúnore oinno báiyaindor hañsé foóñsaiba. Eddúr eriya. Te assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.